إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله خيرا يفقهه في الدين صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Amma ba'd. Sidang jemaah Jumat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita taufik dan hidayahnya serta limpahan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita. Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang menciptakan alam semesta dengan 6 masa. Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang memberikan kita nikmat yang tiada putus-putusnya. Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kasih sayang kepada kita semuanya, sehingga hati kita dapat terbuka untuk menunaikan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah kita merenungi ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimanakah Allah menciptakan langit dan bumi ini beserta isinya? Bagaimanakah Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan kita dari setetes air yang hina sehingga menjadi segumpal darah, kemudian menjadi segumpal daging, yang kemudian Allah membentukkan tulang berulang. Hingga saat ini kita masih mendapatkan nikmatnya Allah, yaitu nikmat hidup, nikmat bernafas kita sehari-hari. Apakah kita tidak pernah menghitung berapa nafas yang kita miliki, berapa nafas yang kita hirup? Apakah kita tidak berpikir yang demikian itu? Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menuntut kita untuk membayar semuanya yang Allah berikan kepada kita. Allah tidak menuntut apa yang Allah berikan kepada kita, tetapi Allah memerintahkan kita untuk mentaati semua apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhi apa yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang jemaah Jumat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, marilah kita sampaikan juga salam hormat kita kepada junjungan Nabi kita, baginda kita, yaitu baginda yang teramat agung, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa kita semuanya pada jalan yang lurus, yaitu pada agama Islam, agama yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, agama satu-satunya yang berada di alam semesta, yang Allah sempurnakan, yang Allah karunia nikmat kepada kita semuanya. Maka dari itu kita adalah salah satu umat terbaik, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita sampaikan juga kepada para sahabat dan keluarga beliau sekalian radhiyallahu anhum, dan kepada para alim ulama hingga pengikut beliau hingga akhir zaman.
Semoga kita termasuk golongan yang mengikuti perintah-perintah Nabi dan mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Nabi dan dapat diamalkan dalam kehidupan sehari-hari kita. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya kita telah mengetahui sidang jamaah Jumat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Syawal adalah bulan yang dinanti-nanti oleh umat Islam. Yang dinanti-nanti kedatangannya setelah bulan Ramadan, yang 30 hari kita berpuasa di dalamnya bulan Ramadan. Kemudian kita menunggu kemenangan tiba, yaitu kemenangan yang dimiliki oleh umat Islam, yaitu terbebas daripada dosa-dosa, terbebas daripada api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dapat terbebas daripada azab api nerakanya Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka bulan Syawal ini hari demi hari, minggu demi minggu kita akan meninggalkan bulan Syawal dan kita akan memasuki bulan Zulqa'dah. Apakah yang akan kita lakukan di bulan Zulqa'dah? Yang kita harus lakukan di bulan Zulqa'dah ialah kita merenungkan ciptaan Allah Subhanahu wa taala, melakukan introspeksi diri, mengevaluasi diri. Sidang jemaah Jumat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ketahui bahwa hari ini adalah masih dalam bulan Syawal. Yang hari ini Allah Ta'ala masih memberikan kita nikmat yang panjang, nikmat umur yang panjang. Dan detik-detik terakhir di bulan Syawal ini kita akan memasuki bulan Zulqa'dah. Sebelumnya kita di bulan Syawal, amal-amal apakah yang kita lakukan di bulan Syawal? Semoga kita dapat menyempurnakan amal-amal sunnah dan amal-amal wajib di bulan Syawal. Dan kemudian kita akan memasuki bulan Zulqa'dah, yang mana bulan Zulqa'dah ini adalah termasuk bulan haram, bulan yang mana dilarang perang pada zaman jahiliyah, pada zaman Rasulullah SAW. Dan apakah yang dilakukan oleh Rasulullah SAW pada bulan Zulqa'dah? Yang dilakukan oleh Rasulullah SAW pada bulan Zulqa'dah ialah melakukan umrah. Umrah dilakukan oleh Rasulullah SAW pada bulan Zulqa'dah, kecuali sama-sama dengan bulan haji. Itu Rasulullah melakukan ibadah haji saja, tidak melakukan umrah. Maka amal apa lagi yang harus kita tingkatkan? Memperbanyak introspeksi dan evaluasi diri kita pribadi. Sampai manakah, sejauh manakah kita berubudiyah kepada Allah, hubungan kita kepada Allah, kedekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai manakah kita dekatnya kepada Allah Subhanahu wa taala? Kita menyesali dosa-dosa yang telah kita lakukan di masa lalu. Introspeksi diri. Kemudian introspeksi diri ini ialah kita lakukan untuk kebaikan kita di masa yang akan datang. Melakukan rencana-rencana kebaikan yang akan datang. Melakukan amal-amal apa yang akan dilakukan oleh kita ke depannya. Maka dari itu, sidang jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai hamba-Nya Allah Subhanahu wa taala tidak ada kekuatan sama sekali
marilah kita merenungi apa yang telah kita berbuat pada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita semuanya. Apakah kita tidak bisa menghitung nikmat Allah? Tentu tidak. Kita tidak bisa menghitung apa yang diberikan oleh Allah kepada kita. Setiap nafas yang kita hirup dari udaranya Allah Subhanahu wa taala. Setiap langkah kaki, kekuatan itu dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita jatuh sakit, kita tidak berdaya sama sekali. Seperti halnya bunga yang layu. Kemudian jikalau dia tidak disiram dan tidak diberikan siraman tiap hari, seperti kita layu, semakin layu. Iman kalau tidak diasah atau tidak direnungkan maka akan layu. Seperti halnya itu juga kita. Maka dari itu Khatib ingin menyampaikan, perbanyaklah amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tingkatkan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Zulqa'dah ini. Karena di bulan haram Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kita untuk berpuasa mutlak, yaitu sebagai sarana untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mau puasa mutlak ataupun puasa sunnah yang lainnya. Tetapi kita disunahkan puasa pada bulan haram juga. Di bulan yang lain-lainnya apakah boleh? Boleh saja. Tetapi rencanakanlah kebaikan yang lebih di bulan yang akan datang, di hari-hari yang akan datang. Maka dari itu kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita sama-sama dan khatib pribadi sama-sama kita mendekatkan diri kepada Allah. Datangilah majlis-majlis ta'lim, cintailah ulama. Kita sekarang berada pada fase di mana fitnah terjadi, fase di mana kemaksiatan terjadi, fase di mana kezaliman terjadi, fase di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada orang yang paginya beriman, sorenya kafir, karena dia mendengar apa yang dia dengar tidak diserapi. Maka kita berada di fase yang mana fase ini adalah sungguh sulit bagi kita untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu khatib ingin menyampaikan kepada para jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita berpegang teguh kepada tali Allah Subhanahu wa taala. Berpegang teguh kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dekatilah ulama, cintailah ulama. Maka kita akan selamat dunia wal akhirah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita semuanya. Marilah sama-sama kita renungkan bersama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه
صلوا عليه وسلموا تسليما. بارك الله ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآية وذكر الحكيم، وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عباد الله، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وحين من زاح بدر لا غشاء له تورى